Regresamos al despertador. El director ejecutivo del Consejo Nacional de la Competitividad, Rafael Paz, está con nosotros. Y hace un momento tú hablabas de lo que te ha encomendado el presidente, de derribar hasta cierto punto o hasta el punto que se pueda ese dique de contención que mantiene retenido el desarrollo de la competitividad. Y hablábamos antes de regresar de todo lo que se ha visto permeado precisamente por las vulneraciones políticas, por esa fuerza que tienen, la fuerza que tiene el engranaje político dentro de todos esos permisos, toda esa burocracia, todos esos procesos, e inclusive lo que tiene que ver con lo que hablábamos hace un momento, los llamados peajes. Tú no tienes idea de la cantidad de denuncias que nosotros recibimos de empresarios extranjeros y dominicanos que lo hacen hasta como cuento. Cuando hablan del círculo de aprobaciones que necesitan para el desarrollo de una actividad económica que en muchas de las ocasiones es nueva, dicen que cuando llegan al segundo punto ya pagaron en el primero. Pero cuando llegan al punto número 10 ya tienen que volver a pagar en el punto número 1, 2 y 3. Y así ese proceso que debería ser rápido dura años. Y los empresarios se sienten hasta cierto punto hasta frustrados. ¿Qué entiendes tú que pueden hacer desde el Consejo de Competitividad? No sé si tendrá que ver también por competencia, para que la situación entre los empresarios dominicanos y los nuevos empresarios sea un poco más transparente, sea más diáfana y sea más circular, que fluya de manera más rápida. Bueno, gracias por tu pregunta, Yulisa. Primero que yo quiero precisar es que esa encomienda de reducir procesos, de mejorar las actuaciones y de hacérsela más fácil a la gente, es una encomienda que no solo he recibido yo, sino que es un compromiso de los miembros del Consejo de Competitividad. Y aquí yo quiero ser un poco explicativo. El Consejo de Competitividad es un órgano colegiado, donde, como yo mencioné, hay 9 servidores públicos adicionales, 9 funcionarios adicionales, el ministro de la Presidencia, el ministro administrativo de la Presidencia, el ministro de Industria y Comercio, Turismo, Agricultura, Hacienda, Economía y el Centro de Exportación e Inversiones de la República Dominicana. Todos tenemos el compromiso de avanzar en esa agenda y somos parte de esa bandera llamada Dominicana Competitiva con los 4 pilares que yo señalé, que vuelvo y recuerdo son facilitación de comercio, más productividad y exportaciones, innovación y generación de empleos. Para acometer una agenda tan ambiciosa como esta se requiere un trabajo de equipo fuerte y eso es lo que hemos estado desarrollando. En adición, hay distintos funcionarios que son integrados a los comités de trabajo, porque cada uno de estos temas son asignados a un comité que debe rendir un informe al presidente y que debe tener resultados para la próxima sesión del Consejo. Las sesiones se celebran cada 30 días. Si ustedes se fijan, desde diciembre acá ya hemos tenido 3 sesiones, es decir, hemos estado superando el número que establece el reglamento. Y la próxima se tendrá muy pronto. Con la presencia del presidente. Con la presencia del presidente. Él mismo dando instrucciones, él mismo pidiendo rendición de cuentas. Déjenme señalarles algo muy particular. Ustedes saben que normalmente diciembre y el asueto de Navidad está tenido como un mes donde el activismo se reduce principalmente en el Estado. Se celebraron, para que ustedes vean, 31 reuniones de trabajo de los 4 comités que fueron designados el 18 de diciembre para poder presentar los resultados del pasado 17 de enero en la última sesión del Consejo de Competitividad. Es decir, que esas 31 reuniones superan la cantidad de días. Tuvimos más de una reunión diaria, trabajando aspectos para poder llevar resultados a la sesión. Y por eso llevamos planes específicos de implementación de esta medida. Para marzo de este año ya vamos a tener la constitución de empresas en menos de 3 días. Ya se está en consulta este decreto del registro sanitario, pero Salud Pública emitió 2 resoluciones. Una, ampliando la cantidad de productos que pueden ser traídas de países de régimen estricto, los países de la OECD, y otra, creando un régimen simplificado para las empresas que tienen buenas prácticas de manufactura a nivel local. Es decir, estamos trabajando todos por este propósito. Lo que tenemos ahora como reto es lo que yo mencionaba ahorita. Debemos trabajar de manera intensa para adaptar las estructuras del Estado a este gran cambio cultural, este cambio social que está teniendo la República Dominicana. Y no solo a esto,
sino a lo que está pasando a nivel global. Estamos en medio, a propósito de la reunión del Foro Económico Mundial que se celebra en Davos esta semana. Salió el presidente para allá. Estamos en medio de la cuarta revolución industrial, que no es otra cosa que un gran proceso de transformación a nivel de las estructuras productivas, de los negocios, de la forma de organizarse y de la forma de hacer los procesos productivos a partir de las nuevas tecnologías, del uso de la inteligencia artificial, del uso de la realidad virtual, de la realidad aumentada, de todos esos avances que se ven en los programas de tecnología, del uso de las redes sociales, de el Big Data, que no es otra cosa que la disposición de grandes cantidades de información para determinar patrones sociales, económicos y políticos, de todo esto que está llevando al mundo de una manera muy acelerada. Y el país tiene que adaptarse a esta nueva realidad y tiene que hacerlo de manera eficiente, teniendo como norte generar oportunidades para la gente. ¿Cómo vamos a aprovechar todos estos avances globales para que los campesinos dominicanos puedan producir mejor? Para que el sistema de salud pueda dar mejores respuestas a las personas que tienen necesidades curativas o necesidades preventivas. ¿Cómo logramos que nuestros servicios de seguridad se adapten más rápido a una situación social cada vez más compleja y utilicen las tecnologías para eso? ¿Cómo logramos producir tecnología? ¿Cómo logramos potenciar nuestras ventajas competitivas? ¿Cómo logramos capacitar y formar a nuestros jóvenes de manera estratégica para que puedan producir los bienes y servicios que requiere el país? ¿Cómo logramos tener una fuerza laboral sofisticada que no sea desplazada por las nuevas tecnologías? Bueno, ahí voy, porque la competitividad también responde a las características del aparato productivo. ¿Cómo armonizar un impulso a la competitividad con una fuerza de trabajo inadecuada en el país? Verdaderamente inadecuada y que requiere de una enorme renovación. Y al mismo tiempo con un cierto marco en lo que respecta a la seguridad jurídica bastante inestable. Entonces, ¿cuál es, frente a esos hechos que son concretos, que cualquier persona que quiera invertir en la República Dominicana tiene que toparse con esa realidad, quiera o no, al margen de la instrumentalización política que se pueda hacer de ello, pero son realidades? Una fuerza de trabajo inadecuada y una inseguridad jurídica en sentido general que debe preocupar al área de competitividad. Mira, Andrés, eso que tú señalas, yo creo que debe poner en el centro de la conversación uno de los elementos más trascendentales o uno de los procesos más trascendentales por el cual está atravesando la República Dominicana. Y es todo este esfuerzo para relanzar, potenciar la educación en el país. Este esfuerzo que se está haciendo con la inversión del 4% y la concentración de acciones ya en una segunda etapa, no solo en la construcción de infraestructura, sino en la calidad de la enseñanza, es uno de los elementos esenciales para poder superar eso. Eso que tú señalas es el resultado de muchos años de no haber hecho las inversiones correctas en educación y de no haber alineado nuestro sistema educativo a las necesidades estratégicas de desarrollo del país. Por eso, dentro de esa revolución educativa que ha estado impulsando el gobierno, uno de los elementos esenciales es la formación técnico-profesional. Una de las cosas que necesitamos y que ya el ministro de Educación ha estado avanzando de manera importante es que a nivel medio tengamos politécnicos y vayamos haciendo una transición de la formación teórica a una formación que es importante, claro está, para el desarrollo humano, etcétera, pero la educación para el trabajo. Educar a las personas en competencias, en oficios, para que cuando salgan del bachillerato puedan insertarse en el mercado laboral. Pero también debemos hacer un esfuerzo colectivo para el relanzamiento de la formación técnico-profesional a nivel superior. Tenemos el Infotep, que recibe aportes importantes del sector empresarial. Y parte de la agenda de competitividad va a estar vinculada también a orientar de manera estratégica esa política educativa a las necesidades de los sectores productivos, de manera tal que podamos formar los técnicos que necesita el campo dominicano. O sea, muchos de los técnicos hay que traerlos de otros países para distintas industrias.
tenemos que actuar sobre eso para producir los técnicos que necesitamos. Y también debemos darle un apoyo esencial a la formación en ciencias exactas, matemáticas, física, química, de forma tal que contemos con los profesionales que requieren las distintas áreas productivas esenciales del país. Agroindustria, manufacturas, zonas francas, y las distintas áreas de servicios como el sector turístico. Hacia allá debemos dirigirnos de manera intensa para superar aquel estigma tradicional que había con la formación técnico-profesional. Hay mucha gente que se gradúa de la universidad con el título de licenciado en Derecho, en Mercadeo, que no encuentran espacio en el mercado laboral. Pero hay empresas buscando técnicos en desarrollo, por ejemplo, de cítricos, técnicos en temas vinculados al azúcar, que es una industria tradicional de la República Dominicana, y no los encuentran en el mercado local. Entonces tienen que salir a buscarlo en el extranjero. Entonces debemos avanzar en esos aspectos de manera importante con este impulso que se está dando a la política educativa y trabajar para todos juntos avanzar en este sentido. Bueno, gracias a Rafael Paz. Muchísimas gracias. Se nos quedan muchos temas en el tintero, pero bueno, ya te invitaremos, tenemos habitué de aquí. Para mí es un honor y yo quisiera terminar haciendo un llamado a todos, a ustedes que sé que serán compañeros míos en este proceso y a los amigos televidentes, a hacer una mirada optimista de la República Dominicana. Nosotros tenemos un país que durante 50 años ha construido mucho, ha construido una economía que ha avanzado, hemos construido instituciones con muchos retos, pero solo juntos vamos a seguir construyendo y avanzando hacia ese país desarrollado que necesitamos. Y para eso necesitamos una mirada optimista, poner nuestras energías en las cosas que requiere el país, sumar a nuestros jóvenes, inspirar a los demás con el ejemplo y todos los días levantarnos, como es tradicional para los dominicanos, con ese ímpetu de hacer las cosas bien. Nunca el pesimismo ha creado empleos, solamente el optimismo lo hace. Solo el optimismo genera oportunidades. Entonces, yo quiero hacer ese llamado y llamar a todos a sumarse a esta estrategia dominicana competitiva, liderada por el presidente de la República y de la que todos somos parte. Vamos a llevar a Rafael a que le dé ese mismo discurso al Congreso, a la Cámara de Cuentas y a la Suprema Corte de Justicia para ver si algunas cosas cambian. Si ustedes Rafael, me acompañan, gracias. será mejor. Vamos, iremos. Gracias a Rafael Paz, el director ejecutivo del Consejo Nacional de Competitividad, y gracias a ustedes que son nuestra contraparte en este ejercicio de todos los días. Andrés y yo regresamos mañana y en este momento vamos a una pausa y al regreso venimos con la segunda hora del Despertador. Buenos días.